отличия за добросовестный труд Чурапчинского улуса района награждается Федорова Варвара Ивановна, директор Алагарской средней общеобразовательной школы имени Гаврила Дмитриевича Протодьяконова. Варвара Ивановна, Анатолий Кириэхэ, өр сылларга биир кыталбыт, биһиги Биир хаамай эмиэ бу кэккэ сылларга хаамай биир үчүгэй бастыҥ оскуола буолан кэлбититтэн бары бары нэһилиэк дьоно билэҕит. Оҕолорбутуттан сыллата үөрэххэ киирэр билигин үөрэх ыланнар нэһилиэкпитигэр улууска улууспутугар уонна республика үлэ-хамнас буолан Онон Варвара Ивановна махтанан турар бу улуус Андрей Тимофеевич илии баттаһынна знак отличия диэн знагы туттаран көҥүллэр. Знаком отличия за добросовестный труд Чурапчинского района награждается глава крестьянско-фермерского хозяйства Крыма Лыткин Николай Николаевич с 70-летним юбилеем. Николай Николаевич оттон бары билэргит курдук тыа хаһаайыстыбатын өрө тутан бу биһиги кэлэр көлүөнэҕэ уонна ыччаттартан биир бастыҥ хааман холобур буолар киһибит чөл олоҕу тутуһан эрдэ сүрдүк бу билигин уолугар уолун кытта эрдэ сүрдүк үлэлии сылдьаллар. Онон бүгүҥҥү олохтон таастаах айылгы дөхсүтэн үлэлээн хамсаан кэллэ. Билигин оҕолоро, сиэттэрэ бары күүс-көмө буоланнар, өйөбүл буоланнар үлэлии-хамсыы олороллор. Онон бу биһи нэһилиэккэ уопсай социальнай-экономическай сайдыы үрдүгэр эмиэ үрдээх улахан кылааттаах кэммит бу Андрей Тимофеевич Ливаттааһына знак отличия знага туттара бу көҥүллэр. За значительный вклад в развитие дошкольного образовательного учреждения подрастающего поколения в связи с 75-летним юбилеем наградить почетным знаком за вклад в развитие лагарского наслега Говорову Татьяну Филипповну, ветерана-воспитателя детского сада «Алгыс». Татьяна Филипповна бу өр сылларга оҕо иитиитигэр уонна биһиги уһуйааммытыгар бүтэ сүрдүк пенсия таххыытылар үлэлээн кэлбитэ. Онон биһиги нэһилиэк дьоно уонна олохтоох дьаһалта өккө бу 70 сааһын туолбутунан эҕэрдэлээн тураммыт. Уоннаттан киниэхэ этэргэ да чэгиэн доруобуйаны, или-эйэни баҕаран тураммыт нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан бу захват развития диэн знакпытын туттарабытын көҥүллэр. области здравоохранения, многолетний и добросовестный труд, высокий профессионализм, большой личный вклад по организации и оказанию лечебно-профилактической помощи подрастающему поколению в связи с 70-летним юбилеем наградить почетным знаком за вклад в развитие лагарского наслега Барашкову Антонину Степановну. Грамотой начальника управления сельского хозяйства Чурапчинского улуса награждается Оконешников Николай Петрович в связи с 70-летним юбилеем. Николай Петрович оттон биһи нэһилиэккэттэн эмиэ бу оҕо иитиитигэр уонна уопсайынан бу этэргэ дылы эдэр бу спортсменнарбыт аҕа көлүн биһиттэн аҕа көлүөнэ спортсменнар иитиллэн тахсалларыгар үрдээх улахан эмиэ кылаатын киллэрбитин иһин Грамотой начальника управления сельского хозяйства Чурапчинского улус района награждается Слепцов Иннокентий Филиппович. Иннокентий Филиппович это биир нэһилиэккэ эмиэ биир эмиэ этэргэ дылы биир хаастаах киһи буолар. Онон оттон тыа хаһаайыстыбатын өрө тутан күн бүгүҥҥээҥи ыллар сүөһүтүн иитэн олорортон биһиги үөрэбит уонна да киниэхэ чэгиэн доруобуйаны или эйэни баҕарабыт. Нэһилиэккэ эмиэ саҥа знак олохтонно диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук звание народный мастер алагарского наследия диэн. Ол эбэтэр биһиги бу культура өттүбүтүгэр уонна нэһилиэкпитигэр. Осынан бэйэбит иистэнньэннэрбит буоллун, мас уустара буоллун, тимир уустара буоллун, осынан нэһилиэккэ биллэр бэйэбит дьоммутун хайыахпытын баҕарабыт, бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Онон бу үгэскэ кубулуйан дальше маннык баран иһиэҕэ диэн. Онон быйыл бу мантан кынаттананнар кинилэр элбэххэ үөрэнэннэр улуус таһымыгар, республика таһымыгар күүскэ үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара диэммит эрэнэн тураммыт маннык улахан балаһыанньалаах присвоение звание народный мастер Алагарского наследия диэн улахан балаһыанньа таҕыста. Ол балаһыанньаҕа улаҕана экспертнэй совет бар. Онно ол советтэринэн манна кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Председатель совета глава МО Алагарский наслед Попов Нюргун Петрович, член совета народный мастер Чурапчинского улуса Сорокумова Евдокия Семеновна, член совета художественный руководитель Дом народного творчества Ырыа Борисова Светлана Афанасьевна, ону таһынан член совета концертмейстер Гоголев Руслан Федорович, уонна член совета директор Тотонова Елена Николаевна. Маннык бу биэс киһилээх чилиэннээх бу норуот маастарын иҥэриитигэр ото бу бастакытын буолла. Онон манна чилиэн эбиллэн биэриэн сөп кэнники. Онон быйылгы туохпутугар маннык чилиэннээх биһиги үлэбитин саҕалаатыбыт. Онон бастакы нүөмэрдээх билигин туохпутун туттарарбытын көҥүллээн. За неоценимый вклад в увековечивание и сохранение традиционного мастерства присвоить звание «Народный мастер Алагарского наслега» Сорокаумовой Евдокии Семеновне, народному мастеру Чурапчинского улуса, руководителю объединения «Аяр Күүс». Бу маннык знак оҥордубут бу Алаҕар нэһилиэгин норуотун маастара диэн. Норуотун маастара диэн онно билин көрдөрүөхтэрэ, көрөөрүн. Бу оттон эмиэ хаҥа оҥоһуллан кэллэ, кыратык хойутаан да буоллар. Ол гынан баран бу биһиги дьоммутугар маннык званиены туттараммыт нэһилиэккэ бу улууска, улуус таһымнаах туттарга кытта сылдьалларыттан биһиги үөрэбит. Оннуттан бу маннык этии биһиэхэ культурабытыттан, бэйэбит дьоммутуттан, оннуттан манна бэккэ эмиэ сессияҕа ылынаммыт бу тугу ылынныбыт. Онон оттон этэргэ дылы туох диэххэ. Евдокия Семеновна Чурапчы улууһун норуотун маастара. Биһи буланы бу арыйда хойутаан биэрэ сылдьабыт. Онон бастакы нүөмэрдээх онно ким да баалыыр туга суох. Онон Евдокия Семеновнаҕа бастакы нүөмэрдээх бу знагы туттарарбытын көҥүллээн. Уонна оттон бу бэйэтэ эмиэ удостоверениелаах буолар уонна приказтаах туохтаах буолар. Мантала Звание «Народный мастер Алагарского наслега» присвоить Слепцовой Анне Сидоровне, многократному победителю, участнику наслежных улусных республиканских выставок. Быйыл оттон түөт манныгы туттарыппыт тойдахына бу эрдэ биир кэмҥэ бары бииргэ үлэлээн кэлбит дьоннор карта мунньуллан хаалбытынан Онон кэлэр сылларга үчүгдүк үлэлэстэхтэринэ дьэ биирдиилээн эрэ сылга туттараллар туох буолар. Онон оттон биһиги эдьиийбитин, эбэбитин Анна Сидоровнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн кэлбитэ. Чөккөрө нэһилиэгин норуотун маастара буолла. Народный мастер Алгарского наслега присвоить Андреевой Александре Алексеевне, члену объединения «Аяркүс», многократному победителю, участнику наслежных улусных республиканских выставок. Александра Алексеевна күнүнэ бүгүн нэһилиэккэ эмиэ кылына туох баар тугунан барытынан үрдээх сүдү дьарыктанан кэллэ. Онон бу үлэлэрин сыаналаан маннык знакка Бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга үһүс нүөмэрдээх знагы ылбытынан ититик истинник эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Звание народный мастер алгарского наслега присвоить Слепцову Иннокентию Филипповичу, многократному победителю участнику наследных улусных республиканских выставок. Иннокентий Филиппович Бүгүн иккис наҕараадатын ыла. Онон эҕэрдэлээн кэлиэхэйин. Уонна биһи нэһилиэккэ эр дьоннортон биир бастакынан ылла. Онтон, конечно, уус кэнчээри баар буоллар иккис буолуохтаах. Эҕэрдэ сурук. Убаастабыллаах Матрена Григорьевна, эйигин 70 сааскын туолбуккунан Алаҕар нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу бэлиэ күҥҥэр үөрэн-көтөн туран, эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү-уоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары нэһилиэк баһылыга Ньургун Петрович Попов. Матрена Григорьевна, эҕэрдэ хурус тутар 70 сааһын туолбутунан. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн буолуохтун манна мустубут бар дьоммут. Оттон биһиги бу ырыа норуот айымньытын дьиэтин аатыттан эмиэ бэйэбит эҕэрдэ суруктарбытын туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук оттон бу культураҕа, культура хайдыытыгар нэһилиэккэ духовность хайдыытыгар улахан кылааттарын уурбут, оттон бэйэлэрин сыраларын уурбут дьоммутугар бу маннык кыракый эҕэрдэ сурук уонна бу бэлэхпин туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук эҕэрдэ сурук туттарыахпын баҕарабын убаастабыллаах Варвара Васильевна. Эйигин 65 сааскын туолбуккунан Алаҕан нэһилиэгэ аатырбыт аатынан Ыры норуот айымньытын дьиэтин ааттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Айыыһытын айхаллыыр алыптаах көҥүнэн, иэхситин эҕэрдэлиир дьиктилээх көҥүнэн ис сүрэхтэн этиллэр итии истиҥ тылларынан эҕэрдэ эйэҕэһин, алгыс мантын аныыбыт. Онон Варвара Васильевна эйиэхэ улахан махтал. Алаҕар далбардарын солистката турхим бары солисткалар буолар дии. Оннуттан өссө даҕаны айа-тута уонна үҥкүүлүү сылдьарга баҕарабыт. Оннуттан биһиги биир бастыҥ мелодиспытыгар оннуттан ВИА-ҕа биһиги ВИА группабыт саамай солиһыгар оннуттан Хуорбут эмиэ солиһыгар эҕэрдэ сурук туттарыахпын баҕарабын убаастабыллаах Иннокентий Ивановичка. Эйигин 60 сааскын туолбуккунан үөрүүлээх күҥҥүнэн Анна Петровна Лыткина аатыттан ырыа норуот айымньытын дьиэтин коллективын аатыттан итирик истинник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны элбэх ырыаны уонна айа тута сылдьаргар баҕарабыт. Уонна маннык сэмэй бэлэхпин туттарабыт көҥүллээн. Эҕэрдэ суругу туттарыахпын баҕарабын. Биһиги киэн туттар киһибитигэр Иэйии квартет солиһыгар, Чаппаратааҕы эр дьон народнай хорун солиһыгар биһиги убаастабыллаах Николай Никифоровичпытыгар эйигин эмиэ 60 сааскын туолбутунан итиитик истинник үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Онуттан Николай Никифоровичка доруобуйаны, чэгиэн буолууну баҕарыаххайын. Улууспут дьаһалтата тыа хаһаайыстыбатын управлениета грамота ыытта. Тыа хаһаайыстыбатын управлениета эйиэхэ грамота ыытта. Онон эйиэхэ бу маарын награждение буолбута. Онно били хатаан кэлбэккинэн дьиэҕитинэн бу кэлбэт дьоннорго дьиэлэринэ сылдьаммыт туттара сылдьабыт. Онон этэҥҥэ доруобай чэгиэн сылдьарга буоларга диэммит бу бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын управлениетын Александр Иванович Слепцов аатыттан улахан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эйигин бу 65 сааскын туолбуккун үбүлүөйдээх күҥҥүнэн тиистиник эҕэрдэлиибит. Оннотон биһиги иистэнньэммит, биһи ырыаһыппыт, үҥкүүһүппүт, туох баар сайгабытыгар барыта кыттар Матрена Ильинична биһи культура бастыҥ киһитигэр бу кыракый хэмэй эҕэрдэ оһорукпутун уонна хэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Кулууп аатыттан. Онон доруобай буол, чэгиэн буол, дьолу, соргуну, доруобуйаны. Баһыыбаларын. Эһиэми үчүгэй баайтык үлэлээн. Кэлбэтэххитин иһин хайааммын манна кэллим. Онон буллаҕына дьэ биһиги бүгүн Маргарита Петровна Сивцева биһи нэһилиэккэ оттон тыа хаһаайыстыбатын өрө тутан бу баччааҥҥа дылы бу быйылгы сыллаахха дылы почти үлэлээн кэллэ. Онон оттон бу этэргэ дылы доруобуйата эппиэттээбэт буолан быйыл тохтоон маастарыттан тохтоото, масылысыах маастарыттан. Онон биһиги бу үлэлиир кэммэр Маргарита Петровналыын үрдээх үчүгэй үлэлээн, хамсаан, кэнники сылларга биир бас, үүт туттарыытыгар биир бастыҥ нэһилиэк быһыынан кэллибит. Уонна кини үлэтин сыаналаан туран тыа хаһаайыстыбатыгар үрдүк кэнники сылларга үчүгэй уонна урукку да сылларга үчүгэй көрдөрүүлээҕин иһин нэһилиэк дьоно эргэтэ махтанан туран бу биһиги хаамай улахан наҕараадабытын нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕун туттарарбытын көҥүллээн. Нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо буоллум Маргарита Петровнанан биһиги уонна биһиги бииргэ үлэлээбит туоһубут буолан хаалыы дьиэммит Сүрдээх сүрдүк билин кыргыттар үлэлии сылдьаллар. Уонна бу бэрикээһин, решение, аны иһин биир ууран биһэҕин. Уонна буоллаҕына дьэ манна ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Эҕэрдэ сурук Чурапчыттан кэллэ. Эҕэрдэ сурук убаастабыллаах Маргарита Петровна, эйигин үлэ ветеранын, биһиги тэрилтэбититтэн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыт убаастыыр киһибитин 65 сааскын туолбут үөрүүлээх юбилейгынан ититии-истинник үлэлээбит тэрилтэн үлэһиттэрэ астына-үөрэ эҕэрдэлиибит. Маргарита Петровна, эн өр сылларга үтүө суобастаахтык ис дууһаҕынан тыа хаһаайыстыбатын курдук ыарахан салааҕа үлэлээн-хамсаан, тыа сирин дьоно-сэргэтэ олохторун тупсарыгар туох баар билиигин, сатабылгын, үлэҕэ баай уопуккун ууран туран үлэлээн кэлбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт, холобур оҥостобут. Дьоҥҥо-сэргэҕэ болҕомтолоох сыһыаннаах, куруук үтүө сүбэнэн көмөлөһөр баҕа санаан баһыйдын диэн баҕа санаан санаа бастыҥын аныыбыт. Тус олоххор үөрүү-көтүү үксээтин, дьол-соргу тосхойдун, санаабыт санаан сааһылана, ыраас ыраҥ ыйса турдун диэн алхыыбыт. Маргарита Петровна, бу үөрүүлээх юбилейгынан астына эҕэрдэбитин кытта баҕарабыт күн сиригэр баар үтүө доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, дьон-сэргэ ортотугар олох үөһүгэр кэрэни кэрэхсии дуоһуйа олороргор бары үтүө үтүө санаабытын холбоон алгыс бастыҥа баҕа санаа үтүөтүн сырдык ыра ыллыгын эйиэхэ аныыбыт. Эҕэрдэни кытта Чурапчы ТКПК коллектива диэн бу үрдээх үчүгэй сүбэлээн диэн туохтаах уонна үрдээх үчүгэй подарочный сертификат сүүрбэ тыһыынчалаах подарогы мебельный центр Ирина диэнкэ бу үлэлээбит тэрилтэн эйиэхэ бу ыытта. Онон эйиэхэ өссө төгүл доруобуйаны, чэгиэн илиэйэни уонна дьиэ кэргэҥҥэр нус-хас олоҕу диэммит биһиги нэһилиэк дьонун, эргэтин, бары депутаттарын Уоннаттан бу биһиги культурабыт, олохтоох дьаһалтабыт аатыттан итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Онон өссө даҕаны эдэр дьоҥҥо сүбэ-ама биһиэхэ эдэр дьоҥҥо сүбэ-ама буола тураргар или эйэни баҕарабыт. Дьэ онон онно дьэ үчүгдүк дьэ уонна биһиги убайбытыгар эмиэ Сивцев Николай Егоровичка за вклад развития диэн Алагарского наследия диэн үрдээх улахан биир иккис улахан бочуоттаах туохпутун знакпытын туттарыахпытын баҕарабыт. Онон Николай Егорович бүгүн үлэ үөһүгэр сылдьар киһи бүгүн эмиэ Бэстээххэ баран хаалбыт. Онон оттон кэргэнигэр Маргарита Петровнаҕа туттарарбытын көҥүллээн. Онон оттон убайбыт үөрүөҕэ уонна киниэхэ эмиэ чэгиэн, чэбдик ырыттын уонна куруутун, уруулун эрийэ өр сылларга эрийэ ырыттын диэн баҕарабыт. Уонна то бу решениетын, прикаһын туттарарбыт уонна знагын туттарабыт. Онон этэҥҥэ буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Светлана Васильевнабытын биһиги культурабыт саамай артыыскатын, киэн туттар артыыскабытын туох баар спектакльлэрбитигэр, сценкаларбытыгар барытыгар главнай оруолбут, саамай артыыспыт. Күндү киһибитигэр бу 60 сааспын туолбуккуна бу Анна Петровна Лыткина аатынан ырыа норуот айымньытын дьиэтин аатыттан биир сэмээр эҕэрдэлиибит. Онон баҕарабыт эйэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, онно оҕолорго сэннэргэр эмиэ ситиһиини, доруобуйаны, инникитин туран онно бу эҕэрдэ сурукпутун, онно кыра хэмэн бэлэхпин туттарабытын көҥүллээ. Баһы балар. Үөрүйэни бары дьонутун олохтоох нэһилиэк дьаһалтатын, культура үлэһиттэрин, ону таһынан бу бары депутаттарбыт ааттарыттан икки истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Чэгиэн доруобуйаны, илэ-эйэни, оҥорбут, сиэттэрбит үөрүүлэринэн кынаттанан өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук үлэлээн, хамсаан, айын, тутун. Онон бу биһиги норуот маастардарбытыгар туһаайан этиэхпин баҕарабын. Элбэх эдэр ыччаты, эдэр бэйэбит ийэлэрбитин, эдэр көлүөнэҕэ көлүөнэни тардаҥҥыт иистэринэн да буоллунар, уус да сүтүөр оҕолорго үөрэтэргитигэр туһалаах буоллун диэммин бу знактар туттарылыннар. Онон оттон кэлэр сылларга маннык эбиллэ туруоҕа, норуот маастара эбиллэ туруоҕа диэммин биһиги этэбит. Оннуттан бары бары барыта үчүгэй буоллун диэммит үлэлиир хамсыыбыт. Ханна эрэ ким эрэ үөрдэр, ханна ким эрэ үчүгэй буоллун, нэһилиэкпит, тэрилтэлэрбит барыта үчүгэйдик этэҥҥэ олордуннар диэммит, дьоммут-сэргэбит барыта үчүгэйдик этэҥҥэ олордуннар диэммит үлэлиир хамсыыбыт. Онон барыгытыгар улахан махталбын тириэрдэбин.